Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Sizawufunda uYeremiya weshumi nesihlanu namhlanje. Umprofeti uYeremiya ulusizi, ukhathazekile, udandathekile, uselusizini nje akonwabanga, akaphilanga kakuhle. Kangangokuba uye wayokhalaza kumaxhoba ayakhawuleza, kodwa uza kumpholisa ke uzampholisa loo manxeba. Nawe apho ukhoyo xa unengxaki, uxhalabile, udepressed, ungonwabanga, uselusizini, thatha konke okwakho uyokuxelela uYehova, umdali wakho, umdali wezulu nomhlaba, udalwe nguye. Usithathe ezinjini uba zinjalo usekuye, uzawunika ilizwi elizakupholisa. Uzawuphola namhlanje ngoba ilizwi namazwi awathetha uYeremiya, nguwe uYeremiya namhlanje owathetha kuwe. Uvesi yokuqala ithi, kwivesi yokuqala wathi uYehova kuye umprofeti uYeremiya, kungafanelana kumi uMoses noSamuweli phambi kwam, umphefumlo wami ubungebheki kwaba bantu, bagxothwe ebusweni bam baphume. Uthi noba bengingafika uMoses noSamuweli bathandazela laba bantu, ngeke ze ndibaxolela abantu, babagxothwa abantu, abafuna aba bantu. Uvesi 2, kuya kuthi ke xa bathe kuwe siphume siye ngaphi na, uthi kubo ndiza kutsho ndithi uYehova uthi mabayokufa, abokufa bafe, abekrele bafe ngamakrele, abendlala babe ngabendlala, abokuthinjwa bathinjwe. Into emcaphukisayo, aba bantu bamane bebuyela emva, bathi nethi baxolise babone ngoku ukuthi isirongo baphinde babuyele emva. So into abayithethayo ngoku abasathembeki kuyawo, abakho stable. Namhlanje bathetha ngomso bathethe uthi ngoku mabafe indlala, bafe abafa indlala, mabafe indlala, abekrele bafe ikrele, mabayofa aba bantu aba. Noba kungavela uMoses ngeke ze ndibaxolela abantu, mabafe aba, baphume kum nomsindo. Sinusizi ngaba bantu. Verse 3, ndobavelela ngeentlobo ezine, utsho uYehova, ikrele ukuba libabulale, izinja ukuba zilikrwelise, iintaka zezulu nezilo zomhlaba ukuba zidle, ukuba zonakalise. Ndobanikela kwizikumkani zonke zehlabathi ukuba babe yinto yokunqakulwa ngenxa kaManase unyana kaHezekiya, ukumkani wakwaYuda, ngenxa yoko wakwenzayo eYerusalem. Zininzi into ezibuhlungu ezizawehlela aba bantu, zininzi izinto ezibuhlungu ezizawusehlela xa singamameli, singabuyeli kuYehova. Xesha elikhoyo funa sibuyele kuye. Ezinto ezenzekayo zifuna sibuyele kuzo, sibuyele kuye nje straight. Verse 5, ewe ngubani na oya kuba nofefe kuwe Yerusalem? Ngubani na oya kukukhuza? Ngubani na oya kukuphambuka abuze ukuphila kwakho? Verse 6, wena undilahlile. Tsho Yehova uthi ubuye emva, wena backslidile wena. Ndiyakusolula isandla sam ngakuwe, ndikonakalise, ndidiniwe kukuzohlwaya. Ndiyabachithachitha ngekhaya emasangweni elizwe, ndibahluthe abantwana abantu bam, ndibatshabalalise, bengabuyi nje ezindleleni zabo. Yona nto ayifunayo ukuthi mababuye, noba ungathreatenisha kanjani na, kodwa ufuna babuye. Uthetha inyani, uthi njena sithi thina siyaxolisa, sibuya sithi njena hey sivuma izono, siphinde sibuyele emva.
akayifuni ke loo nto yeyona nto emcaphukisa. Kufuneka ngoku siyazi ukuthi simile kuye. Ubukhetha yena masikhethe yena nje, singasabuyela emva. Kafuni nale nto yokuncedisa ukuthi abe nguYehova ngecawe, ngeMonday siyahamba siye emagqirheni siyofuna uncedo kwabanye abantu. Akayifuni loo nto. Masingayenzini loo nto leyo, imbi, thina siyayenza. Uba umamkele uYesu Kristu subuyele emva, subuyele emva. That's why kuthiwa renew your mind, Romans 12, ukuthi njena ingqondo leyakho ngoba sisidalwa esitsha. Ingqondo leyakho irenew, ingqondo leyakho mayingasoloko ihleli kwiinto zakudala. Yiyo le thetha nathi lezi zinto, le ncwadi kaYeremiya. Abahlolokazi, in fact it's a wake up, izusivusa, eye opening le, ne-wake up call le incwadi. Uthi izinto ezibuhlungu ezabehlela ngoku akuzemnandanga, zize ezidipressa uYeremiya ulanda umprofeti. Uthi abahlolokazi babo bazimfidi kunentlabathi yolwandle. Abahlolokazi baninzi, kwabantu bayabhubha yindlala kaloku, andithi? Kuye kunyukela ngoku. Ndizisa kubo phezu koonina kwamadoda umbhuqe emini enkulu, ndibawisela ngesiquphe inimba yokukhwankqisa. Uyantshwenya ozele abasixhenxe, phuma umphefumlo, litshona ilanga lakhe. Kusesemini udanile unentloni, namasalela abo ndiwanikele ekreleni phambi kweentshaba zabo, utsho uYehova. Thona families amaninzi ayadana because ngoku ayantshwenya ngoba ngoku bayafa aba bantwana bantu, bayafa. uYehova akakhethi. Ukufa ngubekiwe ngoku, wonke umntu kuyabhujwa ngoku. Akokuthi hayi lona benabantwana banga abasixhenxe aba, yafa, kuyafiwa nabantwana bakhe. Jesus, krele limile ikrele. Uthi nje uzabanikela kwikrele leentshaba zabo. Heyi, nathi South Africa sineentshaba, uzosinika ezosiyekwe sivithize ilizwe lethu, kanti sithi abasuke kuye. Xa sincedeni sibuyeleni kuye. Naye ke uverse 10, intlungu ithi i-heading, intlungu yomprofeti nentuthuzelo yakhe. Endiyithandayo kuYehova, noba sikhalela kuye uyasithuthuzela ke wethu. Yiyo loo nto kufuna ufunde ilizwi for yourself. You are empowering yourself xa ufunda ilizwi. Wenzela into ukuthi njena uyazi eyona direction, eyona nto ayifunayo ngathi. Noma uyenze, mhlawumbi uzosistresswa yinto kanti eBhayibhileni ilula. Ngoba uthi uzomthuthuzela. Oh, hallelujah. God of power. Oh, I love God. Verse 10. Athi ke mna ma ukuba uzale umna, umntu wembambano, umntu wengxabano nehlabathi lonke, andibolekanga, andabolekwa, kanti bonke bephela bayanditshapisa. Uthi nantoni na ayenzayo akho mntu obonayo. Njobe eshumayela njena ethi abantu mabaguquke, abantu uYehova uthi. The more esithi yena uyabalumkisa, the more bemzonda. Uthi mna awumnandanga xa sethetha kanje. Verse 11, uYehova uthi inyaniso ndiyakukuqinisela wena ngokulungileyo, inyaniso utshaba ndiyakulubongozisa kuwe ngexesha lobubi nangexesha lembandezelo. Sikha saphuke na isinyithi sasentla sobhenu-bhethu, zikhe zophuke na bhethu nesinyithi zikhe zophuke na. Yophuka
ubutyebi bakho nobuncwane bakho ndobunikela ukuba bube lixhoba, ungabi naxabiso ngenxa yezono zakho zonke nasemidini yakho yonke. Ndibuweze neentshaba zakho 14, ndibuye ezweni ongalaziyo, ngokuba uphenjwe umlilo ngomsindo wam, uvutha phezu kwenu, uvutha phezu kwabantu nyhani umsindo wakhe, kuze kulusize ngoku. Verse 15, from verse 15 uYeremiya uye uthetha noYehova uthi, wena Yehova uyazi, ndikhumbule, undivelele, undiphindezelele kubasukeli bam, ekuzekeni kade kumsinde wakho, ungandikhukulisi. Yazi ukuba ndithwele ihlazo ngenxa yakho. Uthi nje uyabona into ukuthi yonke le nto uthetha ngentliziyo ebuhlungu nyhani, ukhathazeke nyhani, udandathekile nyhani. Uthi uyabona into ukuthi njena undikhumbule kulusizi endikulo, ngoba njengoba ndikulusizi nje kungenxa yakho ndenza umsebenzi wakho. Athi ungandilibali, udepressed, uyehova umkonsola njani into ukuthi ndinawe soze ndibulale, so ndiwulahle soze ndiwushiye. Kodwa umane iphinda le nto, into yoba into echazayo into ukuthi njena udandathekiso lona luyaqhubeka. Bayamdandathekisa, bamphethe kakubi, ngumabona bulawe. Uba nguwe lowo, uYehova uzawuba nawe, ithi tu, ithi cwaka. Ungasuki kodwa kuyo. Verse 16, afumaneka amazwi akho. Uyatsho uYeremiya lo, uthi afumaneka amazwi akho, ndawadla amazwi akho, kuba aba yimihlali nemivuyo entliziyweni yam, ukuba ndabizwa ngegama lakho, Yehova Thixo wemikhosi. Uthi ilizwi lakho lona liyimihlali, ndalihla ndaliva. Into ethetha into ukuthi walikholwa, lamjika impilo, wonwaba kulo. Kodwa ngoku xa sejongene neengxaki ezinje, uYehova zange mlibala mkhulu. Mthandazo wam nawe lo, ukuthi Yesu uzusikhumbule ezinsizeni zethu, uzusikhumbule. Haleluya. Verse 17, andihlalanga embuthweni yabahleki, andidlamkanga nokudlamka, ngenxa yesandla sakho ndahlala ndedwa. Uthi ndihleli ndedwa, andikho nakwaba bantu, bafuni nondibona aba bantu, ndihleli ndedwa, ndithembe wena. Ngokuba undizalisile ngokubhavuma. Verse 18, yini na ukuba umvandedwa wam uhlale uhleli, nenxeba lam libulale, lingavumi uphola. Utheni ndingade ndiphole nje? Endaweni yokuthi aphole kuye kuba wesi, ngoba abantu bayafa. Intliziyo yakhe ibuhlungu naba bantu ababhubhayo, abafaka kubi bebulawa. Yayibona leyo nto leyo. Uthi kutheni uhlale uhleli, nenxeba lam libulale, lingavumi uphola. Wohla ube ngumlambo okholisayo naku, omanzi angahlaliyo na? Abuze. Verse 19, verse 19 yaphendulwa ke ngoku. Atsho ngako oko utsho uYehova ukuthi, uphendule ukuba uthe wabuya kum, uthi buya kum, themba mna wena, return to me wena. Because ngoku lezi zinto zithethayo zikubonisa ingathi nje ngoku awusandithemba, awusandithembi kwamna ngoku, ngasathembi kwaYehova ngoku mokolukosi. uYeremiya akasamthembi, ujonga impilo le yakhe ukuthi abantu ubafuna umbulala, bafuna umfaka emajele, this and that.
engqondweni yakho kuhleli leyo ulibele ngoku ukuthi Yehova uthe ndithembe. Uthi nami ngoku uyangiqononondisa nangoku ukuthi wena buyela kumthemba mna wena. Lilizwe lakho eli ukuthi usuzikhathaza ngabantu zezinto ezimbi ezikwehlelayo. Usuzikhathaza ngayo yonke into esemva kwakho. Tshaba ezingaka ezijongile. Jonga kuYehova uthembe yena. Uthi wena ngoko utsho uYehova ukuthi uthe wabuya ndokubuyisa. Ubuye ume phambi kwam. Ukuba uthe wakhupha okunqabileyo kokungeni oba njengomlomo wami, uthi wena uzawuba i-mouthpiece yam ubuyele apha anenza ukwenzela into uzaprotect ukwenzela inceba wena zokuba nawe andizokulahla ndizokushiya. Abo baya kubuyela kuwe, athi aba bantu abayana wena buyela kum wena buyela kum Yeremia, thembe mna nam ndizawubuyela kuwe. Athi aba bantu abaya bazawubuyela kuwe, nguwe ufuneka bamamele wena. Aba bantu bazawumamela wena, ayinguwe ngoku kufuneka ngoku be-depressed ngoku namhlanje udandathekile. Uthi uba strong, lilizwi lomntu haleluya. Analo mntu elizwi limelezayo ukuthi be strong in the Lord always. Ungasuki ngabe ubhetyabhetya namhlanje ngaba abantu uma bethetha kakubi ngoYehova ukwelo cala ngobe besithi imafem uthi njena nangu uYesu Nkosi. Uthi ithemba lami nguwe Yesu nyana kaDavida, bathembele kuwe abadanisi. Glory to Jesus. Izwi lakho eli. Uthi ke wena akuyi kubuyela kubo. Nantso ebalulekileyo oyokuthi xa ukuYehova ukuYehova uhleli kuye, uhlale kuye, thembe ilizwi lakhe, thembe ilizwi leBhayibhile, thembe lo. Ungabuyelela phaya azibona ngawe ngoku sowubuyele eYibhruti, ubona ngathi bayaflourish, ubona ngathi ngoku zonke into zabo bonwabile, zonke izinto zabo zilungile. Usuye ushiye uYehova, ungayenzi loo nto. Uthi kuvesi 20 uthi ndiyakwenza idonga lobhedu olunqatyisiweyo kwaba bantu, balwe nawe bangabi nakukuthini ngokuba ndinawe, ukuze ndikusindise mna ndikuhlangule, utsho Yehova. Uthi uzawumenzani? Thanda ngesiNgesi. Uthi ndiyakwenza ulithanda ngesiNgesi xa emxelela ukuthi uzamenza udonga lobhedu. Athi uzokwenza bronze wall, zoba strong wena phambi kwaba bantu. Xa kwenza ube strong, uyamconsole, uyamnika, empower. That's an empowerment. Ukuthi wena will give you strength and I will give you a strong and wavering faith wena. Njalo athi wena you will be unshaken and immovable wena. Hallelujah. So where ngesiNgesi wayipheka kwesiNgesi siyacaca kwesiNgesi. Verse 20 ebemxelele kwakuJeremiah 1 uba siyakhumbula. KuJeremiah 1 verse 18 wayemxelele wathi wena uzawukwenza i-iron pillar wena and a bronze wall, a fortified city. Abazowenza nto aba bantu. KuJeremiah 1:18 ngelaa xesha wayemxelele esithi hayi ndiyoyika. Wena wathi hayi ungathi uyoyika, wenze le nto ndikuthuma yona wena uyenze. Uba uthi uyoyika ndizawuphoxa phambi kwabo, awenzi into yokuthi nje woyike phambi kwabo. Ayifuni loo nto Yehova xa sisoyika, ngoba uyayazi ukoyika kuveli kuye, kuvela kumtyholi. Athi wena ungakulinge woyike, wenze le nto ndizawuthuma
mayona wathi I will make you strong wena wayethethile le wathi wena ndakwenza ube uludonga lobhedu fortified city umzi onqatyisiweyo you'll be my iron pillar wena uzaba intsika yesinyithi awuzumuve akho umuntu ozakumuva wena athi noba ungathuphatheka kakubi kanjani lelizwe lakho andazi lento kuphethe ezi zilingo imihla nezolo kodwa uyava uthi kuye emehlweni wakhe ubusondele kuye ubuthenca kuye ubuyele kuye iron pillar wena glory to Jesus iron pillar wena uyinsika yesinyithi wena athi zakwenza udonga lobhedu when the bronze wall sinyithi akho umuntu ozasimuva kumntu ozakushukumisa ncede ubuyele kuYehova andazi lento uyenza into ukuthi njena ngokuYehova suke kangaka kuye xa ebona wena nje uyakubona udandatheke ulibele ukuzikhathaza ngento zomhlaba kanti uba ubukuye ubuzaba semandleni obeza kwenza ube yi-bronze wall glory to Jesus hallelujah fortified city umzinqatyisiweyo verse 21 khuthaza wena njalo uverse 21 uthi ndiyakukuhlangula esandleni sabangendawo ndikukhulule ekubambeni kwabancancazelisayo ndakuhlangula athi baza koyika ubotshelelo xa usondele kuYehova awuthetha nje zonke ezo zinto bazithethayo awusoloko bayathetha yonke abayithethayo beloko besithi nje hayi wena uthe wathi siza kubulala bazobulala ngantoni yabo Jehova siza kubulala ifamily yakhe njalo ifamily yakhe kaloku leyo ngoba ngowaphi uLukosi ayingenye imini leyo sizayithetha utsho njalo uthi ndizokuhlangula wena bazikwenzayo umnika that wazi ukuthi nje wena wazi ukuthi there is that divine protection wena uyamxelela ukuthi nje wena you are protected jikeleziwe wena ngokwakho donga lomlilo jikelezo ukuthi wena ujikele udonga lobhedu ibe ujikelezwe umlilo uyawavula udonga lomlilo kuwe protected wena Jeremiah andazi lo Jeremiah endithetha naye namhlanje baninzi oJeremiah abajongenwe nazintsha aloko bethreatenisha egula namhlanje ugula yile ngomso ugula yile selede naye bemxelela ukuthi hayi bafuna ukubulala iza kuYehova umxelela into ukuthi yilwa nabalwa nami Yehova Psalm 35 uthi umxelela ukhalaze uthethe yonke uzithethe zinjalo ezi zinto utshabalo ulithethayo kuwe Yehova uzoprotect umaxhoba yakhawuleza uzokuprotecta kunjenje uzokunika amandla uzakumeleza akafuni isithambe kanjani awumvethetha noJoshua la athi be courageous and be strong be determined be strong akuthamba akafuni ncedeni sibuyeleni kuYehova sizoyeka ube sizikhathaza singalali imini nobusuku kanti xa senoYesu uzawusinika ukuphumla usibizile bohlala kwelalizwe xa besithi nje kuphi uThixo wakho uthi njena ndikuye kanye undibizile uthe come to me with all your heavy burdens I'll give you rest besithi ubulo Thixo wakho athi wena uThixo wakho sezakuncede wena sezakusiza wena ungabamameli noba mameli the more Yeremiah uYeremiah 15 uqale kuvela kuchapter 1 umfundo Yeremiah injini yakhe eyayibuhlungu kodwa wathembe bani
ungathembi Yehova, athi Yehova buyela kum wena, uyeke izinto zakho zobudawuta. Njeke into zakho wena ubuzidawuta ngapha namhlanje, sowufuna uhambe emagqirheni namhlanje ungapha ngomso ngapha, hambo advisor ngabantu, uthi hlala kum, return to me, I'll return to you, you're strong. Athi influence them, bangaku-influence, nguwe ofuna ukubaxelela ukuthi mna noYehova. Dwala lamadwala, iqhawe lamaqhawe, tsimfihlo ezinye, thembe yena, ungashukunyiswa, ngabikho umuntu okushukumisayo. Don't be shaken or moved, be unmovable, be unshaken, in the name of Jesus Christ. The prayer point yethu ke kuJeremiah 15 verse 20. Masitsho sithi, Lord, make me unmovable. Nawujongene nezinto ezingaka, uthi Lord, make me unmovable. Lord, make us unshakable, like the iron pillar. Makasenze Yehova sibize iron pillars. Iron pillar ngesiXhosa, insika yesinyithi. Senze sibe zinsika zesinyithi Yehova phambi kweentshaba zethu kwi-end times. That's our prayer point. Akasicike, asenze sibe unmovable, singashushu, singagonqogonqonyiswa, senze sibe unshakable, ingabi khonto esishukumisayo. Oh hallelujah. Asifanise noYeremiya. Oh hallelujah. Prayer point yethu uzasiphendula, uThixo ophendulayo. Aphendula ndoxabana. Into zikaYehova zifunyana, they are received by faith. Baba njalo mntu abefundisa abaninzi. Siyanibulela umuntu. Inceko ezininzi kwi-end times ziyasempower ukuthi izinto kwakudala besithi izinto zikaYehova sifunyanwa ngokholo. Ngoba utshilo wathi xa sithandaza usimamele. So wena ungadibana nawe sowucela every day ukuthi make me Lord an iron pillar every day. Ufuna ukuthi njena umthembe, usayichetha nje, usayicela nje ukuthi Lord, make me unmovable, unshakable. Make me Lord an iron pillar. Uthi thank you Lord Jesus. Nkosi kakhulu, God bless you. Siyakholwa uyomelela enkosini, kungabikho nto ekushukumisayo, kungabikho nto ekushukumisayo, kungabikho nto kwi-end times eza kuhlukanisa nothando lukaYehova.